Bueno amigos, estamos en un nuevo video en tu canal Rodri 503. Ahora le hemos cambiado un nombre. Ahora ya le puso mi papá Rodri 503 porque rinconcito del pulgarcito es muy largo. Y que se suscriban al canal de Rodri 503 y al de Tano 503, Salvadoreño del Campo. Y buenos días ahí a todos. Buenos días. Y vamos a ver si encontramos unos marañones para probar el marañón que ahorita está la cosecha, vea, papá. Sí, cabal. Vamos pasando ahorita ¿No por te esta cortalo? zona del cantón fea. Basura. ¿No te acordás, pa? La vez que fuimos allá y cortamos marañones y se te cayó el teléfono al agua. Sí, me acuerdo. Y bueno, de hecho, ya con eso comenzó a dar problemas. Sí. Y este teléfono no es de tan buena calidad. Los videos de mi papá, como ven, ellos salen más bien porque el teléfono que ando yo es ¿cómo se llama? Es un Huawei. Un Huawei, pero no tiene tiene tan buena definición. Por eso le vamos a llevar los videos como yo puedo. Como yo puedo. Porque no, el teléfono no es tan avanzado, ni donde van a dar zoom. Aquel día donde fuimos allá a la isla de los cocodrilos, dio un zoom, salió la pantalla blanca. Así bien es, raro. pero sin embargo, lo que importa es el esfuerzo. El esfuerzo, le llevamos el contenido. La manera es que queden bien los videos. Así que denle like, y comparta y comente. Y suscríbase, por supuesto. Así es. Vamos ya. Como ven que salen muy movidos los videos. Pero aquí estamos caminando. Sí. Vamos a ver si encontramos marañoncitos. ¿Y qué dice Rodrigo del inicio de la escuela? Yo digo que, digamos, Los suscriptores que ahora tienen que ir a la escuela. Ahora tengo que ir a la escuela. Digamos que ahora ya no voy a tener mucho tiempo para estarle llevando contenido. Pero por supuesto siempre le vamos a llevar los sábados, los domingos. Porque los domingos ni los sábados en ninguna parte van a la escuela. Dicen mis compañeros, solo los cuches van y la rata. Y pues yo estoy contento de ir a la escuela. Ya volver después de un montón de tiempo. Mucho tiempo. Así es. Ay, te mando tu feo retrato. Ya no quiero acordarme de ti. Ya no quiero acordarme de ti. ¿A dónde los vamos a meter? Aquí. Para abajo. ¿Dónde están los palos, pa? Abajo. Bien, abajo. El palo de jocote invierno. Pa' allá en la casa. Mira, en verano tiene jocote. Pa' allá en la casa se cayó. El grande. No. No, el otro.
Y de frente, el cerro que Salapa. El cerro que Salapa. Todos estos videos, estos dos que ha subido, yo los he editado. Vea. Y es Rodrigo ya con el profesionalismo. Después Bueno, vamos poco a poco, a poco. poco a poco, poco a poco. Poquito a poquito. Suave, suavecito. Así es. Se puede quitarlo ya. Estamos en el video de Ya. Rodrigo No se le 503. olvida, Rodrigo, ¿cómo se llama, pa? Se llama Rodri 503. Rodri 503. Por aquí se escuchó algo. Ey, sí. Ey, ya están asustando aquí, quizás, pa. Donde estábamos grabando Ey, sí. para el canal de Tano 503. Cayó como que una pedrada era, va. Y lo raro es que no hay nadie por aquí. Nadie. Y se escuchaba que caminaban unos pasos. ¿Será que los quisieron asustar? ¿O ¿O qué? alguien por ahí? ¿O hay alguien ahí? Pudo, hay que tener. Ese callejón se ve algo así como tenebroso. Sí, va. Mira, este callejón como que... Y aquí pasa... ¡Uy! Y aquí pasa gente. Vamos a ver aquí. Por aquí se vio la luna. Hey, hay que tener cuidado, no vayan a dejar ir otra gran pedrada. Los vaya a caer en la cabeza. Porque allí voy a caer, ve. Espérate, allá está un volado. Allá, ve. A ver qué es, ve. Un volado como que fuera guayaba allá, ve, en la poza. Pero se escuchó más duro donde cayó. ¡Bu! Hijo de un rol. Ese. Esa es una nona. La nona de la... No, pero eso no fue lo que escuchó tan duro. ¿Oí? Ahorita no escuchan nada. Donde estábamos allá, se escuchaba. Hay que tener cuidado porque no los dejen ir una pedrada. Mire cuántos ojos de venado hay arriba. ¿Oí? Vamos a ver al otro lado. Vamos a ver, pero despacito. A ver si los asustan. Aquí escuchamos huella. Aquí escuchamos huella. ¡Tararán! Las vacas. ¡Ah! Mire, esta vaca. Ustedes fueron los que tiraron la pedrada, va. Ustedes tiraron, va. Grandes puñeteras. ¿No? Imaginen lo que están haciendo, cómo se ponen a asustar a Rodrigo. Rodrigo. Y las de Rolando, ¿dónde? Cabal, las de Rolando Lara. O las de Herbert Bass. No, de Es Rolando. verdad. Este, Papá, ¿y a dónde están los marañones? vamos a ver. Nosotros los asustamos, vea. Sí, de verdad que Aquí vámonos por la quebrada para no molestarlas a ellas. están bien tranquilas ahí. Por eso vámonos, para no levantarlas, pobrecita. Más que hay unas que están durmiendo. Ahí estábamos en ascuas. Sí, estábamos viendo, y yo viendo por detrás si salía alguien.
Ay, usted andaba ya listo, yo. La Dije, cámara. con estos bastones le voy a dar un bastonazo, dije yo. Y yo la cámara le ponía para atrás. ¿A dónde es, pa? Allá más. Allá solo los cruzamos en la quebrada. Aquí no hay cangrejo. Mira, ahí son secos. Mire, agárralo bien. Ve. Qué bonito. Miren, voy a dar zoom y se... No lo enfoque demasiado porque, o sea, muy cerca porque se va a ir. Se va a ir. Está chivo, ¿va? ¿Cuál? Ese. Ahí está, miren lo que halló Rodrigo. Está dejando. Estaba hasta posando, estaba. Le gusta que lo graben. Cabal. Uy, cuidado. Pa, pero no, sin mentiras, se escuchó una gran pedrada allá. Hombre, era aquella, o tal vez, pero yo digo que fue esa nona. Pero ¿cómo cayó esa nona? ¿Por qué se cayó? Si esa estaba verde. Una nona montés. No, pero como una nona montés va a pegar así de duro. Como pegó eso. ¡Bum! Le dijo abajo. ¿Y aquí? ¿Para aquí? No, aquí. Arriba es donde está. Ahí es una pequeña finca ahí de De palos de mango. mango y arriba está el palo de ¿cómo es que se llama? De marañón. Hay un par de palos de marañón. De ñón mara. Ajá. Aquí hay, mire, ñón mara, aguacates, ñón mara. ahí hay manzanas pedorras, hay que ¿A par de dónde? manzanas ¿A dónde? pedorras. Ahí está. Ese palo. Ah, pero no echan. ¿Cómo no? Pero poquita. Qué raro. Una pedorra manzana. Hay zapotes allá también colorados. Acá están los palos De marañón. ¿Cuál es, don, pa? aguacates, hay bastantes palos de aguacate. Y de mango también va. Vamos a ver, desde aquí se va a ver, desde más adelantito se ve el palo más allá. Si hay, vamos a... Pero si no, pues, hasta el palo. No, no tiene. ¿Para qué vamos a ir hasta ahí? Y ya, sabe. Oh, la ardilla. Ajá. Pues bueno, vinimos de Choto, al estilo de Will Salgado. Pero nada perdemos en venir. Cabal, pues vinimos a caminar un poco. Hicimos el intento, pero es que todavía no es el tiempo de los marañones. Vea, falta todavía un poco. Pero bueno, no olvide, ¿verdad? Si el video le ha gustado, dele like y comparta y comente, ¿verdad? Y suscríbase al canal de Rodri503, ¿verdad? Ahí. Entonces, pues bueno, ahí creo yo que vamos finalizando, porque hay que caminar Así para que- casita de nuevo. Así que no se pierda el video de Rodri503 en el nuevo nombre de que se llamaba antes Rinconcito del Pulgarcito Vlog. Ahora ya no lo busquen así, ahora búsquenlo Rodri503. Así que lo vemos en el próximo video.